Paithago salchukuni yagulo chasalo hasteo kiphilwi sokphaikha Delhi ni Jantar Mantaro Tipraland ni khorang tisanani thangnai IPFT ni adongrok. Chasal phungo kaisa team kiphilwi sokphaimani yagulo chasal horni dam 4 jorao Agartala Badharghat rail station o phai sokphaikha IPFT ni adongrok. ADC manmani salo Delhi ni Jantar Mantaro ADC amchaino twiwi Tipraland ni sanmung tisanani bagwi lai thangnai 17 August salmario haste yakarmani IPFT ni noira lukurok. 23 August salmario Delhi ni Jantar Mantaro Tipraland ni khorang tisamani yagulo 23 August salmarini horono hasteo kiphilnani bagwi train kasamani IPFT ni adongrok. Paithago salchukuni yagulo chasalo hasteo kiphilwi sokphaikha Delhi ni Jantar Mantaro Tipraland ni khorang tisanani thangnai IPFT ni adongrok. Chasal phungo kaisa team kiphilwi sokphaimani yagulo chasal horni dam 4 jorao Agartala Badharghat rail station o phai sokphaikha IPFT ni adongrok. Mungsa kebengmung kwrwi kheno hasteo kiphilwi sokphaikha joto lukurok hwnwi sakha IPFT ni rangphang Advocate Amit Debbarma. Belai no hambai, jotono saiman norok je chwng 17 tarikho lam rimani, 23 tarikho chwng Delhi Jantar Mantaro, 23rd August chini ADC manma sal, plus chwng IPFT rok Tipraland Statehood Demand Day hise palon khai phaio, obono rwksaino o dino chwng salsani sit-in demonstration khailaikha. O dino no chwng, jehetu chwng kaisa train o book khaimaliya ba, chwng duita train bai khe chwng o dino no 23 tarikho no hor 11:40 o kalaikha. Oboni bising kaisa team tini phungo no sokphaikha, hingkhe chwng tini oro tei kaisa team, oro prai around 60 borok rok. Jodi bo tabuk oneke no joto jani jani station rogo ongkhorma bai, tini o jaga borok hwnkhe kom wngkha, hingkhe chwng emne jotono kaham kwrwng khe sokphaikha, hingkhe tabuk to jotono jani jani nogo thanglainai. Belai no hambai. Manangkha. Actually, chwng to jani jani ticket tanlai se, jani jani individual ticket se tanlaima ba, oboni bagwi chwng pal khe jotoni ticket ek logi manliya, chwng Guwahati o miya o sokphaikha, miya o sokphai Guwahati thangna nangkha, tini phungo se chwng Guwahati to Agartala ni je train, o train romwi phaio. Hingkhe er moddhe bo tini chwng nukha je chini je train, obo chini je schedule time tongmani obo khe lerjak. Jeta hoito chwng generally saimano je Kanchenjunga bo 5ta sokphaina tongmani, kintu chwng tini tabuk oro sokphaijak prai hor 8ta. Late wngmani karon hoito ba crossing ba kuno technical karon tongna, haiphano chwng jotono safe kheno sokphaikha. Hambai. Machaya manungyani bisingtwibo dophani bagwi dukhu kosto manjagwi Delhi ni Jantar Mantaro Tipraland ni khorang tisawi phaimani bagwi joto adongrokno kha kaham yapharkha IPFT ni rangphang Advocate Amit Debbarma. Rajakhor Agulini simi Biplopni kokthum, Chini Khorang.